ສົມຈໍາເລັບສູ່ບ້ອງບ້ອນທັງອ້ອຄົນຕາມບັນດາຍ Facebook ແລະ YouTube ហើយព្រះអង្គក៏និយាយទៅកាន់អរិយសត្វទាំងកំពុងតែបំបាក់ទឹកចិត្តរបស់យោគហើយព្រះអង្គនៅតែសរសើរយោគថាជាកូនព្រះអង្គស្មោះត្រង់ស្អប់អំពើបាបហើយកោតខ្លាចព្រះហើយព្រះអង្គក៏និយាយទៅកាន់អរិយសត្វទាំងថាកុំប៉ះពាល់ជីវិតណាទី1គេថាអឺទ្រព្យសម្បត្តិណាអស់កូនអស់លាអស់សេះអស់ជាមអស់ទាំងផ្ទះរបស់កូនទៀតប៉ុន្តែយោគនៅតែស្មោះត្រង់ជាមួយនឹងព្រះហើយបន្ទាប់យូរពេលថ្ងៃមកទៀតមានថ្ងៃមួយក៏អរិយសត្វទាំ
ហើយជាយោមនឹងប្រមាថព្រះអង្គហើយហើយព្រះអង្គថាកុំប៉ះពាល់ជីវិតវាអញ្ចឹងសាច់ឈាមឯងប៉ះចុះប៉ុន្តែកុំប៉ះពាល់ជីវិតរបស់យោមហើយយើងឃើញហើយថាយោមមានដំបៅពិបាកជើងរហូតដល់កាយមានន័យថាពីក្បាលរហូតដល់ចុងជើងដំបៅទាំងអស់គាត់អង្គុយនៅកន្លែងផេះហើយសួរថាក្នុងសាច់រឿងនោះយោមបានធ្វើខុសអីខ្លះ អញ្ចឹងជារឿងមួយដែលអរិយសត្តតាំងផ្ចាញ់ផ្ចាលជាមួយនឹងព្រះហើយព្រះអង្គជឿជាក់ក្នុងចិត្តហើយបើសិនជាព្រះអង្គដកហូតទ្រព្យសម្បត្តិយកប្រពន្ធនឹងលើកក្រោយព្រះអង្គប្រទានពរបន្ថែមសំខាន់ជាងគេយកគាត់តស៊ូក្នុងការដំណើរការជាមួយនឹងព្រះឲ្យដល់គោលដៅអាមែនអញ្ចឹងបើសិនជាគាត់ធ្លាប់មានកូនដប់ព្រះអង្គអាចប្រទានកូន 20 បើសិនជាគាត់ធ្លាប់មានលា5 រយព្រះអង្គអាចប្រទានឲ្យ5000អញ្ចឹងរឿងដូចជាកូនដូចជាទ្រព្យសម្បត្តិអញ្ចឹងពាក្យថាកូនឲ្យទ្រព្យសម្បត្តិនេះគឺរាប់ជាមួយគ្នាជាមួយលាជាមួយសេះជាមួយជាមួយអីនោះជាទ្រព្យសម្បត្តិអញ្ចឹងសំខាន់ជាងគេដូចយកបាននិយាយអញ្ចឹងថាខ្ញុំមកជន់លើផែនដីនេះខ្ញុំបានដៃទទេទេខ្ញុំចេញពីផ្ទៃម្ដាយមកខ្ញុំបានដៃទទេទេ ហើយបើព្រះអង្គចង់ដកហូតអ្វីពីខ្ញុំវិញគឺបំណងផាទីនេះព្រះសូមឲ្យបានតាមបំណងផាទីនេះព្រះអញ្ចឹងយោបអត់ដែរប្រកែកដែលគាត់មានគឺដោយសារព្រះហើយដែលគាត់ធ្លាក់ខ្លួនឬក៏ដែលគាត់បាត់បង់ទ្រព្យសម្បត្តិក៏ដោយសារព្រះដែរអញ្ចឹងចំពោះគាត់គាត់អរគុណព្រះអង្គគ្រប់ពេលវេលាអញ្ចឹងគាត់មកលើផែនដីនេះបានដែរទេអញ្ចឹងបើសិនជាគាត់មានគាត់អរគុណព្រះអង្គបើសិនជាគាត់ធ្លាក់ខ្លួនក្រក៏ដោយសារព្រះនោះ គាត់ក៏អរគុណព្រះអង្គដូចគ្នាអញ្ចឹងមកដល់ពេលនេះគាត់អត់ទាន់ប៉ះពាល់ព្រះអង្គទេគាត់ប៉ះពាល់គាត់ថាចំពុក3គាត់លែងចង់រស់ទៀតហើយគាត់ថាបើសិនជាគ្មានថ្ងៃកំណើតរបស់គាត់នោះវាប្រសើរជាងអាមែនហើយយើងឃើញថាមិត្តភក្តិសម្លាញ់គាត់3នាក់នោះគេមកលើកទឹកចិត្តអីចឹងណាគាត់ឯងចង់មានអីពាក្យបន្ថែមទេចំពោះមិត្តភក្តិដែលគេមកមើលយប់ហ្នឹង អញ្ចឹងយើងឃើញថាមានគេមកមែនក៏ប៉ុន្តែគេអត់បានជួយអីទេគេឃើញស្ថានភាពយោគធ្លាក់ដណ្ដាប់អញ្ចឹងក៏គេនៅស្ងៀមគេគ្រាន់តែនៅក្បែរយោគ7យប់7ថ្ងៃតែប៉ុណ្ណោះហើយយោគចាប់ផ្ដើមដាក់បណ្ដាសាអាយុជីវិតខ្លួនឯងមិនគួរកើតឡើងនៅផែនដីមិនគួរកើតទេបើស្លាប់ទៅច្បាស់ជាបានសម្រាក ច្បាស់ជាស្រួលជាងបានរស់បើចាប់ពេចឡើងកើតនៅលើផែនដីនេះច្បាស់ជាមានទុកមានសេចក្តីវេទនាហើយអាមែនសូមសម្រុំចិត្តឫទ្ធានដើម្បីទទួលមេរៀនដល់ថ្ងៃនេះអាបាប្រួយដាក្នុងព្រះនាមនៅព្រះគុណដ៏គួរផុតគឺព្រះអម្ចាស់ព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទគុណអរគុណព្រះអង្គនៃព្រះបន្ទូលទ្រង់អាបាប្រួយដាប្រងឲ្យសូមប្រងបំភ្លឺគុណសូមអបង្រៀនគុណអរគុណព្រះអង្គនៃអាហារខាងឯប្រលឹងវិញ្ញាណដែលព្រះអង្គ ចិញ្ចឹមកូនរាល់ថ្ងៃគ្រប់ពេលវេលាត្បិតមនុស្សមិនមែនរស់ដោយសារតែនំប៉័ងប៉ុណ្ណោះទេគឺរស់ដោយសារគ្រប់ទាំងព្រះបន្ទូលរបស់ព្រះវិញកូនអរគុណព្រះអង្គដែលព្រះអង្គជាមួយដែលព្រះអង្គមានព្រះបន្ទូលតាមរយៈហោរារបស់ព្រះអង្គសូមព្រះអង្គមកភ្លឺកូនកូនអរគុណព្រះអង្គក្នុងព្រះនាមនិងព្រះគុណដ៏គួរបំផុតគឺព្រះអម្ចាស់ព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទអាមែនអាមែនអាមែនសូមអរគុណបាទទៅក្នុងព្រះគម្ពីរយោបជំពូក 4
au nom de Jésus-Christ, nom de Niam Pre Yeshua Amashiach. Hallelujah. Précompilio. Na tempo pour moi roi. Paisap. Hallelujah. Chẳng dừng bàn chọc trầm chùm phục bấy ấy lời này dừng chiên ta đo chùm phục bốn hay dừng khơi thả dụp ọt chọn rụt tí có đạp bằng đá xa chì vượt quả chẳng dừng ăn chì phí xa bà răng hay dừng nâng bọ bài chì phí xa khả mạng bóng tiên phụ Discours d'Eliphaz à Job. Eliphaz de Théman prit la parole et dit: si nous osons ouvrir la bouche, en seras-tu peiné? Eliphaz qui sait Théman, quoi tu l'as dit ta, bon sân chê dương? So? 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 Tại kẻ hào ta so xịt nó mới thay cho lời tọp vĩnh nữa. Lời tọp vĩnh. Bà sân chìa dương sốc lời nâng nẹt. Nú ta nẹt nâng on chất rửa tỷ. Tại ta nẹt ai nà nâng trua môn nì dây bán. Chẳng mất phẹt quạt màu, hai miền mà nẹt chmua Eliphaz. Ok, quạt xu thắng bởi nhóm sông lời mà mắt bàn ớt. Đó, lời mà mắt bàn ớt. Hay bà sân chìa nhóm mình dây sao rồi còn mình lời vì trua môn bàn tỷ. Chẳng quạt chọn ai bì bố. Giúp con phong tại đạp bà nà xa chì vật quạt. Quạt lên trong ruột tiệt hải. Phật quốc quạt chư chọc chạp. Nó con có khám miền. Nếu sao tại bà phôn quạt hay bà phôn nó đạp bà nà xa quạt tiệt. Bà phôn nó đạp bà nà xa quạt. Rồi hốt quạt lên trong ruột tiệt hải. Quạt bàn mơ nghe quạt bàn bạc tình kịch bạc tiệt. Quạt còn là dây thà bà sân chìa khiêu mặt bàn cao nó về lò chì chiêng. Quạt còn tình dây chẳng. Chẳng mệt phẹt quạt mà nè quạt thà. Chúng phúc bệnh, le trois, khó bệnh. Voici, tu as souvent enseigné les autres. Tu as fortifié les mains languissantes. Mới nè bán tu miên prật đai đo mần nô chì chân. Có bán thơ ai đai xao y miên cầm lăng lăng. Tập tiết. Tes paroles ont relevé ceux qui chancelèrent. Chancelèrent. Tu as affermi le genou qui pliait. Bị xâm tê rồi bọn nẹ bàn tốc tôl bộ nẹ đang cầm bông tại đuổi hai nẹ bàn châm rác công lang đo chừng bông sao ý. Tỏ tôi tiếp. Et maintenant, qu'il s'agit de toi, tu faiblis. Maintenant que tu es atteint, tu te troubles. Tại lời ní sẽ kể đây nụ bàn mộc đo nẹ vinh hai nẹ trua mình bàn. Có bác, bốn, có bốn bác. Nâng nẹ hai nẹ miên sẽ kể đây sở dọt chỗ. Thật tiết. Ta crainte de Dieu n'est-elle pas ton soutien? Ton espérance n'est-ce pas ton intégrité? Đã nẹ cao khai đa prè, nô ta mình mên chi ti áng rô bọt nẹ hai đề plei prapra rô bọt nẹ sốt tai tiên trăng. Nô ta mình mên chi ti dân khâm đo nẹ tê rưỡi ấy. Amen. Nâng ní chì ca lực tực chất ná. Chì ca lực tực chất rô bò Eliphaz. Hơi gọt chong ní dây prap tha nè. Dông. Xâm lạnh. Ná. Dương phlop tài lực tực chất kê. Ná. Đài nà để kê xáo dương ní dây phì bì mát tớ. Thuở ở kê miên khlang phù cái. Miên này tha. Chia chà rắc rô bò dô bò mênh tài chùi kê. Hay lâu ní rương nâng vi thlẹ mò đo khluôn anh. Hay cầm lăng rô bò dô bò nâng cứ ca cao khlai đò prea. Ní kì chì kà đạt tươn rô bò mật phẹm nè đầy quạt chmô Eliphaz. Chẳng rưu ní thlẹ mà đò dụp anh hời. Hãy cùng làng anh đang hói thá chì kà cao khlai prè. Đầy chì cùng làng ná. Đầy nè cao khlai đò prè. Nú ta mình mên chì an rô bò nè. Hãy đầy phlâu bò prất rô bò nè sắp tài tiên trọng. Nú ta mình mên chì tì sẵn thâm đò nè tì rưỡi. Chẳng dụ. Thế nên nó đoàn đa phần nào cả đó. Bà sân chỉ dương nấu tiên tròn cho mùi nông bóng. Bà sân chỉ dương nấu chỉ nấu cao khai bé. Nhi hai chìa cùng lăng rô bò dương. Amen. Tụi bây chìa ở ấy cả đó. Ai tà dương chỉ nấu cao khai bé. Ai tà dương sọc ẩm phở báp. Dương đa nấu nông phở tiên tròn. Nhi hai để chìa cùng lăng lực thực chất dương. Sẹt. Cherche nào ton souvenir. Quelle est l'innocent qui a péri,
Quels sont les Juifs qui ont été exterminés? Châu nè nè kèm châu, bà nè nà ạc miên tô, ta đai về nè đai rửa ấy. Ta miên cất lây nà đai bà nụ tiên trọng, trời cắt chanh nút. Tỏ tiết. Pour moi, je l'ai vu ceux qui labourent l'iniquité et qui sèment l'injustice en moissonnant les fruits. Ta đai khi nhung bàn khơi, nụ cư ơn nè đẹp chua bóng phô, bóng phô. Bóng phó sẽ đầy tư trật lãng, hai xa phú sẽ đầy còn nạ cho, kê rô mến chú rốt bàn sẽ đầy núp anh vinh. Chẳng mất phẹo mà nhạc này còn trong phụ thiệp, ta tam thông đá và sân chỉ dân khám yên tốt tế, vì mình trâu chư rồi có thật lẹ đòn đạp chẳng tế. Bởi dân mình thừa trọng tế, có dân mình bàn là trọng chẳng đại. Vẫn ta dân đang hay xảy rừng này dốt bọn mình khỏi tế. Chẳng xảy rừng này, mình mến ở vấy, đôi ở vấy, đại mật phệ quát Eliphaz này dễ thế. Quan tại Eliphaz nó cứ mau phlom nạt cái chuyện tích thả. Bởi anh mình khó tì. Hay đấy anh chư hay anh bắt trọc xâm bạc tình. Bởi anh mình phơi bạc tì. Bởi anh áp ban phật phật ca tôi trật tì. Cho hai đấy là anh những thật lệ đòn đạm chân. Nè, nên chỉ mật phệ còn mau bằng phlư bằng thai em đi. Ta dộp nâng phân nọt cùng nước quát giang mạch. Ta quát chấp bát thạc quát. Khmien tô xó rư coi giang mạch. Ils périssent par le souffle de Dieu et sont consumés par le vent de sa colère. Qu'est-ce que vous dites dans Aksaha Robopre? Haïkchol, Haïkchol, Chom, Hul. Nay, c'est que les crowds robotrum corbanche, K-Otel. Je n'ai pas de problème à crop. Nên đại mình cao khai bệ, chắc bác nó bảo mình cao cái hào thạc khá nhá, nó sẽ hát nó cứ mùi rùm bích, cái hào rapidement, mùi rùm bích nó, hay bảo nó cũng tích cái chào mùi phlet. Bọn tay Paul, Paul xong tôi, bọn tay dốt quát, mình sẵn. Cái lấy nó cứ ai kết bị chà ra nà, thấy nhé, còn tại ọt miền trọp xâm bát, miền này thả ọt miền côn, ọt miên chiếm, ọt miên nẹ bầm rá, khuôn pram luôn ảnh, miên đồng bào bị các bà rò hô để chồng chết. Còn ta một cô nâng mình đâu tại mình sẵn. Chẳng bà sân chìa bà ông khăn vinh, bà ông mình đã tốt ở với tình yêu tị. Chứ bà nát bà ông nâng xâm lập mùi rùm bình. Amen. Chẳng đi chìa rương mũi để mất phẹt quát lượt một nì dây. Đọc. Le rugissement des lions prend fin. Les dents des lionceaux sont brisées. Le lion périt faute de proie et les petits de la lionne se dispersent. Ainsi que le hum robot sang nung sum lay robot sang sahal, nous trebat, hai chung kong robot sang still trebat, ai sang chan, we slap the dowie on rupee, hai kong robot may sang treb chặt chai tay. Nát nít chia sẻ rừng mui, diamond pet quad priệp tiêm, nà yung club. Bỏ bố, thọp miên, thọp ấy, bằng tay miên phêl mũi đôi dân bại chạy côm chân. Miên phêl mũi vì chạc chủ rìa, vì trâu đòl phêl, để sạp, vì trâu đòl phêl để chạc chai. Trâu, cái hát đòl phêl mũi nâng trâu, vì niệt. Chân, bố côn cổ rụp, trâu tài chlòn cắt, phêl vì liên nâng ảnh. Miên thảo chlòn cắt xích đấy, sạp nâng. Xong bây ta sẵn có vì ách bại chân côm. Xong bây ta sạch xà hào, để cài xà hào xong lạp kế. Công viên khai thì chia chạc chủ rìa. Hãy cũng tại mình nhí rồi còn mình con tụt nó có chặt chài ọt miên là nàm một cái bài chẳng miên bề mũi đồ dộp chẳng nâu ta mà nè ảnh propon đạp và đạ xà phải đấy à con về slap nè bầm ra có slap ớt chiêm sạch ấy đỏ tây tiết có rồi lý bạc tư nơ sao tài dộp nơ sao xích đây sẵn khâm mũi thạc nhóm nâu ta cao khai bệ Yeshua cũng anh vô lý. Amen. Une parole est arrivée fructivement jusqu'à moi, et mon oreille en a recueilli les sons légers. Au moment où les visions de la nuit agitent la pensée, quand les hommes sont livrés à un profond sommeil, Réamine, c'est que des mouilles, ban lue mokrok nyom daoui somngat.
ត្រជាខ្ញុំបានទទួលពាក្យសិបពីដំណើរនោះនៅវេលាដែលការជាក់ស្ដែងកំពុងតែបណ្ដាលឲ្យមានគំនិតកំរើកឡើងនៅពេលយប់ក្នុងការដែលមនុស្សកំពុងដេកលក់សុខទៅទៀត Je fus saisi de frayeur et d'épouvante et toutes mes os tremblèrent. Un esprit passa près de moi. Tous mes cheveux se hérissaient. Une figure d'un aspect inconnu était devant mes yeux. Et j'entendis une voix qui murmurait doucement. L'homme serait-il juste devant Dieu? Serait-il pur devant celui qui l'a fait? នោះសេចក្តីភ័យខ្លាចហើយញ័ររន្ធត់បានកាត់ដល់ខ្ញុំក៏ធ្វើឲ្យអន់ទាំងឆ្អឹងខ្ញុំរត់ជួយផងមានវិញ្ញាណមួយកាត់មុខខ្ញុំទៅខ្ញុំក៏ព្រឺរងឡើងវិញ្ញាណនោះក៏ឈប់នឹងនៅតែខ្ញុំរោគសម្គាល់ថាជាមានរូបភាពយ៉ាងណាមិនបានមានតែភាពជារូបនៅមុខខ្ញុំប៉ុណ្ណោះខ្ញុំក៏លឺសំឡេងសើសើពោលមកខ្ញុំថាមនុស្សដែលតែងតែស្លាប់តើនឹងបានសុចរិតនៅចំពោះព្រះឬ តើនឹងបានបរិសុទ្ធនៅចំពោះព្រះដែលបានបង្កើតខ្លួនមកឬអីអញ្ចឹងពេលណាស្លាប់ទៅពីព្រោះកុំភ្លេចយកចង់ស្លាប់តើពេលណាស្លាប់ទៅតើបុគ្គលនឹងខ្លាយទៅជាបុគ្គលបរិសុទ្ធពេលណាស្លាប់ទៅតើខ្លាយទៅជាបុគ្គលសុចរិតតើមនុស្សដែលចង់ស្លាប់តើមនុស្សដែលស្លាប់នឹងពេលស្លាប់ទៅខ្លាយទៅជាអ្វីនេះជាសំណួរដែលត្រូវសួរពីព្រោះយប់រងថ្ងៃនេះពេលបច្ចុប្បន្ននេះសាច់រឿងនេះ កំពុងតែចង់ស្លាប់អូខេហើយមិត្តភក្តិនេះក៏លឺសំឡេងតិចតិចណាតិចតិចតើជាមិត្តភក្តិឬក៏ជាយប់ឬសំឡេងហ្នឹងណា18 Si Dieu n'a pas confiance en ses serviteurs, s'il trouve de la folie chez ses anges, combien plus chez ceux qui habitent des maisons d'argile, qui tirent leurs origines de la poussière et qui peuvent ឯកគ្រាសីកុំវេរមិសុមើលត្រង់មិនទុកចិត្តនឹងពួកពលបរិវារត្រង់ទេឯពួកទេវតាត្រង់នោះក៏ប្រកាន់ថាមានសេចក្តីអួតអាងដែរចំណងបងមនុស្សដែលនៅក្នុងភេជ្ជៈដីដែលមានកំណើតមកពីធូលីដីហើយដែលត្រូវឆ្លីទៅដូចជាដង្កូវនោះតើយ៉ាងណាទៅអញ្ចឹងនេះជាមេរៀនលើកទឹកចិត្ត ចំពោះព្រះក៏ព្រះអង្គមិនទុកចិត្តលើពួកទេវតាដែរចុះតម្រាំតែមនុស្សយើងកើតនៅលើផែនដីដែលកើតចេញពីធូលីដីដែលរស់នៅក្នុងផ្ទះដែលធ្វើពីដីអូខេតើឲ្យព្រះអង្គទុកចិត្តយ៉ាងម៉េចពួកទេវតាគេមានអំណាចរបស់គេគេនៅតែមានអំណួតគេនៅតែមានបញ្ហាជាមួយនឹងព្រះ ពួកទេវតាដែលនៅក្បែរព្រះនៅតែអត់ចេះកោតខ្លាចព្រះនៅតែមានមនុស្សមានពួកទេវតានោះធ្លាក់ចុះនៅតែមានវិញ្ញាណរើបំរាស់នៅតែមានវិញ្ញាណមិនស្ដាប់បង្គាប់ចុះតម្រាំតែមនុស្សលោកដែលកើតចេញពីធូលីដីមកតើវាជាទៅយ៉ាងណាទៅអញ្ចឹងច្បាស់ណាស់គ្មានអង្គមួយណាដែលត្រឹមត្រូវគ្រប់លក្ខគ្រប់ចម្ពោះនោះទេសូម្បីតែពួកទេវតាក៏ធ្លាក់ចុះមកផែនដី ណាយើងមើលតែលូស៊ីហ្វឺនឹងពួកពលបរិវារយើងមើលតែពួកយក្សពួកទេវតាដែលមកយកមនុស្សស្រីនៅលើផែនដីចុះតម្រាំតែមនុស្សទៀតណាដែលនាងអេវ៉ាចាញ់កលសេចក្តីល្បួងនោះតើវាយ៉ាងណាទៅនេះជាការប្រៀបធៀបមួយតើឲ្យព្រះអង្គទុកចិត្តយ៉ាងណាណាតើព្រះអង្គទុកចិត្តពួកទេវតាតើមិនរួចបើសិនជាពួកគេក្បត់ហើយហើយមួយភាគក្នុង 3 Du matin au soir, ils sont brisés, ils périssent pour toujours, et nul n'y prend garde.
Le fils de la vie est coupé. Il meurt et ils n'ont pas acquis la sagesse. Continue. Pipre dal lengi. Vie trâu bong plan tâu. Vie son tâu o cal. Ad miên nẹ na song kết lai. Xài chê rô bó kê trâu đá chanh. Hai kê có slap tâu. Ad toàn bàn prạch nhà phong. Nè, ní xin ní dây ông pi chì vứt rô bó bó nu đầy cạp nó lợp hành đấy. Chẳng nẹ khá. Cạp mò phim slap phim. Nẹ khá, tôi tệ chạp bần slap. Nẹ khá, ọt tăng bàn riêng sâu thâu có slap tập bạc tử. Nẹ khá, ọt tăng bàn đăng ấy phong có rô lì bạc tử bình. Ní hai kê hào thà chì vứt. Hai rò ngay ní dương hơi hai thà chì vứt dương nó lợp hành ấy đô chịp sài. Đã mùi prích nét nâng rô lì bạc tử bình. Ní chìa vấy đà mất hẹ rô bò dốt. Cũng phong tài nỉ dây lực tự chất dụng. Hay dốt cũng phong tài sẽ đọc. Nói chẳng anh phải có phí dốt trong phút pram. Không phải niêm bởi Giê-xu kỷ. Kỷ mệt nào, kỷ thơ rộng đà ra. Ô kèl đê sai ta trái sẵn chú. Lên sa sê pê rì dans sa colère. Le fou mơ dans ses emportements. Chốt ông biêu niêu ấy lời chồng. Ta mi nạn nạn nâng chlòi mô rửa tê. Ta nẹ nâng bài tờ rộp. Tu bòn sập nà tiết. Tiết? Pì. Cứ chia sẽ cái đầy mua mạng đài bỏ hà mạng nụ ạch bà cất. Hai sẽ cái đầy tròn nán có sầm lạc mạng nụ. Chào khả lời. Okay. Chẳng mật phẹn nó có đạt tường. Tha lâu nâng dồn. Nó. Nhưng tôi lại luôn là thật nặng hỏi, ông biêu nêu tự. Ông biêu nêu từ tua bò rồi sọt nà. Nhi chỉ cả lực tự chất, thả lâu này, nhưng tôi lại phần nâng hỏi. Đón đa phần nâng hỏi, cỏ cỏ, chứ có chứ. À lâu này không ông biêu nêu chứ. Ta này nà nâng chá lời rồi tì. Mình thả bởi dưng ông biêu nêu ta bỏ ông chá lời rồi có ớt. Bỏ ớt tế ta trâu rô bè mùi tiết rồi có dáng mấy. Nó, khó bì. Cứ chơi xe cái đây mua màu. Đại bỏ hà mà nụ ất bậc kết. Chẳng bà sân chìa dụng. Quạt mua màu cái đau cả hai. Sẽ cái đây nụ nâng dòng lạp quạt. Đôi chìa mà nụ ất bậc kết. Hai sẽ cái đây trở nên. Có dòng lạp mà nụ. Chào khảo. Chẳng sẽ cái đây tặng ọt nụ. Bà sân chìa dụng quạt trở nên. Bà sân chìa dụng quạt mua màu. Bà sân chìa dụng quạt ổng piêu nụ ất bậc kết. Bà sân chìa quạt xoay rô prep xên tiệt. Chứ bà nà quạt nâng bà ra chì. Vì bố quạt ở đăng tế, hay mượt phẹt quạt bàn chui quạt bàm màn đây. Thà quạt bàn thua ấy khó bằng quạt lẹt luôn. Hẹt ấy chun cá dương ọt bàn đăng luôn thạc luôn khó ấy thế. Phần tay rương nó bị cạt lạc đôi dốt chân. Chỉ rương mùi đài, chỉ rương đài bré, chỉ mùi nâng xà tàng xó. Thua ở dốt rôn tục về tình yêu. Bởi nhớ đừng, á dốt tịch thua cứ á dốt tịch thua nè. Phần tay châm phu bré. Đòi xa bà ông trong bà tiên bố đò dốt bằng thang tiết. Amen ớt. Hãy đổi chân ai đừng nâng cát lăng chung phu chì vật dốt. Tụ bây chì dốt mình ban thua ấy khóc chung môi nâng prea. Tụ bây chì dốt mình ban thua khóc có đau. Có rừng nâng cát lăng chung phu quát. Đập bây ấy bằng hai anh ơi à rạ xa tăng việc hơn thả. Nhi hai chì nẹ xa mọt trọng anh nâng bật tin bố ôi viết thuê đòn. Viết thuộc miên bật nà anh nâng ao viết thuê đòn. Amen. Nhưng chân khả nông chì vật dương đôi khi nhẹ đây. Miễn bê khá dân xua tập rõng thật tập rõng hai ta khi nhóm thư ấy khóc. Bạn chỉ rưu nâng cạt lãng xâm rạp chi vật khá nhóm. Tòa bà bố thật mà bức. Bên chạp đau nhờ nhờm. Nó bà thlop này dây bà bà côn bà. Bà thạc côn à. Cứ nhớ dân khóm mà tích thàn. Dân khóm đánh nhà vì nhìn cỏ. Dân khóm khóm hay khóm kiệt. Bên tách trong bình chấp côn anh khinh là tập hòa lấy. Bà xanh chỉ rưu nâng cạt lãng xâm rạp côn anh. Rồi có bạc khai nâng, nâng rồi lý bạc tự bạc. Vẫn tay ô côn bạc ông mến tên là lớp bạc khai nâng. Vì khai từ chia đồng. Hai ca để mình bạc khai đồng nâng. Ai bằng cao hơn thay một tiền. Mình này thầm mấy. Bà xanh chia bạc khai để quạt tổ tù dụ bà nâng. Nâng rồi dạ. Bà mùi khai bằng bài khai mà chân nằm nâng bà hai chị bạc bằng ai. Vẫn tay rương khai bằng anh ở nhà đòi cạt láng đầm bây ở lôi nâng bạc khai nâng vì nâu đồng. Anh ở nhà đòi quạt bạc lôi nâng. Nâng. Vì dụ tốn xây thiệt. Thôi ơi, đồng lấy bạc khai rồi bỏ quát. Ai
cái hào thả đúc lễ được có thuê đó chẳng đọc bên này quạt đăng rừng nâng cao mà mình quạt ở khuôn bệ chẳng khăn ông rừng bạch bón đại quạt cầm phong tài khoạc hạt nó quạt đăng tí hay quạt dỗ lọt đỏ đài chẳng rừng khác nông chỉ vật dương công su nòm tràn bế rừng khác dân quạt là amen ở khuôn bóng amen ở khuôn bóng nông kri lòng bạc ở khuôn bóng nông kri ở xa bài ở khuôn bóng nông bê rung rừng ở khuôn bóng nông bê lý chơi chàng อ้อคุณพระองค์นําเป็นนาเกกบดมถมอ้อคุณพระองค์นําเป็นนาเกกบสมใดอ้อคุณพระองค์ปีพรุ่งเรื่องนั้นพระองค์นั้นปองวลบงวายเอาแต่คลายที่เรื่องอ้ออาเมนพระองค์นั้นแปรใส่เรื่องอ้อนั้นเอาคลายแต่ที่เรื่องอ้อประสาให้พระองค์นั้นประทีนโปบ่ยังต่อสู้ชื่อมวยสิกใดจํานวนบ่ยังต่อสู้ชื่อมวยนึงเชื่อชกางได้พระองค์มันดักจิกาปัดบ่ซั่นยังตรอมตรอชื่อชกางเล็กบ้าน อธิษฐานเติ้ลพระองค์โรเนจํานวนโดยพระเยซูได้กําปงแต่ดาเติ้ลกาลวารีพระองค์ก็กําลังไปนู้นมีมะเนี่ยก็ชื่อโยเซฟตัวตัวช่วยช้างจํานวนตรงให้ขนมชีวิตยังโดยគ្នានេះជារូបភាពមួយដែលថានៅពេលណាមួយយើងដើរហើយជួយឆ្កាងនឹងវាធ្ងន់អធិษฐានទៅព្រះអង្គឲ្យជួយឆ្កាងនឹងវាធ្ងន់ណាបន្ទុកនឹងវាធ្ងន់ពុនពេកកូនទៅមុខដែលរួចហើយអញ្ចឹងប្រពោយើងចប់ប្រណិត ให้พระองค์นั้นบำบัดให้ประโปยังบ้านเติมตะปนึกอึ้งใส่เรื่องโยบนี้ต่อมุกมันติดติดอาเมนปีพรุ่งกาได้ยังมูมาวกระดาวกระหายนั้นคลายจะจิตสิกได้สลับคลายจะจิตเรื่องอัดบกึดกาจรไนก็สำหรับมนุษย์ชาวคราวใดสัตย์แต่อำเภอบาปเต็มอ่ะอึ้งกลมตวนมูมาวกระดาวกระหาย J'ai vu l'insensé prendre racine. Puis soudain, j'ai maudit sa demeure. Plus de prospérité pour ses fils. Ils sont foulés à la porte et personne qui les délivre. Khyom ban khơi manu at bakut chak ru chok tae khyom ban pratik padasa dal ti lom neu ke phliem kon chae ke na chngai pi sikdai sangkru ve trai chon chli na trong tvie krong at min na na nang chuai lai ni chompu ka dai ke meut phak kwat meut khoei na chang min manu at bakut chak ru min ni tha ve phiep lengong klau nung ve kompong te rik doe che maha rik chang okay ហើយពេលបុគ្គលនឹងឃើញក៏ដាក់បន្តិចផ្ដាសាដល់ផ្ទះភ្លាមថាកុំអោយឬនឹងកាត់ឡើងនៅក្នុងផ្ទះហ្នឹងអញ្ចឹងយើងកៅថ្លែងទំនៀមថាបន្តិចផ្ដាសានោះដល់ទីលំនៅហ្នឹងថាច្បាស់ណាស់យើងមិនអនុញ្ញាតអោយឬនឹងកាត់ឡើងនៅក្នុងផ្ទះហ្នឹងទេណាអាចរណែនអាប្រច័នអាអិតបកិតអាមួម៉ៅយើងដាក់បណ្ដាសាឯងក្នុងព្រះនាមព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទឯងមិនអាចធំធាត់ឯងច្បាស់ជារលីយនៅក្នុងផ្ទះនេះ ក្នុងព្រះនាមព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទនេះអ្វីដែលយើងត្រូវអធិដ្ឋានបច្ចុប្បន្ននេះអាមែនកូនឯងមើលឃើញអត់កូនចៅគេនឹងឆ្ងាយពីសេចក្តីសង្គ្រោះវាត្រូវតែជន់ឈីនៅត្រង់ទ្វារក្រុងអត់មានអ្នកណាបានជួយឡើយនេះជាមិត្តភក្តិហ្នឹងដែលគាត់បានឃើញនិមិត្តឡាប់តនេះនេះជារូបភាពអ្វីដែលមិត្តភក្តិគាត់ឃើញទេអូខេតមុខតិចទៀតប្រាំ Samson est dévoré par des affamés qui viennent l'enlever jusqu'à dans les épines et ses biens sont engloutis par les hommes altérés. Ai phoi chumro robos ke nu puok at khlien si os reling teu puok nu chrot yok toal tae dol knong kum banla phong hai manu ตัวครอเล็บตรับสมบัติเกเตนี่ជាអ្វីដែលមិត្តភក្តិគាត់ឃើញថាសំបីតែច្រូតកាត់ក៏មានគេលេបស៊ីបាត់អត់ដែរហើយធម្មតាតាមប្រពៃណីជនជាតិអ៊ីស្រាអែលគេអាចច្រូតអស់ទេណាឧទាហរណ៍កូនប៉ាមានស្រែមហិតាគេច្រូតគេទុកគួស្រូវទុកឲ្យអ្នកណាកូនឯងដឹងទេអ្នកក្រីក្រអឺហាឡេលូយ៉ាអញ្ចឹង
kế ở đây trốt ở thế. Bần tay không sạch rừng này. Mất phẹt quạt nâng. Kế khơi thả xốp bây tà nó không cung một lá có kế sống quá tới trốt đây. Rồi hốt tật đó. Bê trốt bàn hơi cứ bụi nẹ đầy cây cỏ nó bị xí chùm rốt ạ. Chẳng đôi chỉ trọc xong bắt ở rô bơ. Dục chẳng. Việc tích tí khuyên sao ấy sao. Nó sao ta bỏ lưng đi. Bởi vậy ta bất bố cái có. Bốc rồi lùi đá việc. Việc miên nằm bao. Còn anh mới khơi rút hiếp nâng thế. Chẳng tam thông đá. Bên hai ớt khuyên nhàng mấy cái đời. Cho bà bè thả. Trốt là môn bà này. Tốt ai nè cỏ nâng. Trốt cỏ dường nâng. Ai kì miên cu sao khắc. Còn anh mới khơi chấp bắp rồi bỏ bè trung lọ thế. Xong rạp con bóng đầy quát ọt. Hái nó bên ai dừng trốt hái. Dừng tục ở nhà cỏ trốt bị cào dừng. Nhưng mà bàn trốt. Hái. Dốt. Sở râu nó ai nhà cỏ này. Mên chắc này. Dừng tục ở nhà cỏ nó trốt luôn này. Anh ấy chấp bắp bè nè. Bàn tay chung phô dụ. Sạy rừng này. Mất phẹt quát khơi thả. Xong bây tạc nông cung một lá có trốt đây. Hai trốt bàn phòl hai luôn ai ọt bàn tựa tiên thiết. Nhẹ đọc tế kê tầm phía liếp kè lếp ọ lờ đình. Amen. Tớ bắt sạch đây tục lông ba. Mình ca tùy thu lì tê. Hai sạch đây về tình yêu. Có mình đọc chành phía đầy đầy. Chị bởi liếc lời suy sĩ lời xếp xí tập lê. Le malheur ne sort pas de la poussière. Et la souffrance ne germe pas du sol. L'homme né pour souffrir. Comme l'étincelle pour voler. Tại bác sĩ đây tốt lòng bạc mình cắt bị thu lý tế. Hai sĩ đây về tình yêu có mình đốt chân bị đầy đại. Mình đốt cắt mọc tay mình sĩ đây về tình yêu đồ chếp cạp lương chân ta hào tư lưu đại. Lớ con anh dôn hỏi. Mất phẹt có lực tức chất thả. Bên ai dân cắt mình rụp riêng chỉ sạch chiếm. Chắc bác năng đừng mình sĩ đây về tình yêu. Mình mà nụ môi na cắt bị tu mọc. Sốc sợ bài ra hốt, tốt đá xa lạp tì, khám yên tì. Xong bây tật phụ sợ đạch, có khám yên tì. Khám yên tì. Nói lớp hành đây ní, đôi chị ở toàn miên bục côn mùi ná. Cát mò bấp, sốc sàn, sốc sợ bài, ra hốt đó ngài xa lạp bình. Xong bây tật phụ giê-xu, chỉ vượt quát thôi nhé, nó rôn tốc về tình yêu. Nhưng chẳng, ớt miên sẽ đầy sốc tì. Bên ai dương miên, công nào chỉ sạch chiêm. Ní chỉ chơi chắc là bỏ dưỡng. Ní chỉ bằng tục là bỏ dưỡng. Bần tay xong khăn dân kia ở dưỡng nấu. Chọc chuôn. Chìa mùi nâng. Bread cao khai. Bread up ổng bơ bạc. Đô dục chân. Amen. Ok. Read enough. Pour moi j'aurai recours à Dieu. Et c'est à Dieu que j'exposerai ma cause. Et fait des choses grandes et insensibles. ສົງດາມດີແມວໄວສັງນົງອາເມນບາດຈະຄືນຂ້ອຍວິ່ງຂ້ອຍນັ້ນສວາຍຮົບព្រះຂ້ອຍນັ້ນສະຫນາປະກົນເລື່ອງຂ້ອຍດອນព្រះໄດ້ຕົງຖືການຢ່າງຖົ້ມໂລກຄິດມັນຍຸດຈະການຢ່າງອັດຈະອັດກະນະນີອາເມນອັນຈັ່ງມັດພະກອນນັ້ນກໍຍັງຖ້າບໍ່ຊັ້ນຈະຂ້ອຍມາຢູ່ປະຂ້ອຍເລືອກເລື່ອງໃດຂ້ອຍນີ້ຕໍ່ព្រះໃຫ້ ប៉ុន្តែមិត្តភក្តិនោះហើយជាអត់ដឹងថាយប់នឹងស្គាល់ព្រះនឹងកោតខ្លាចព្រះប៉ុណ្ណាទេអញ្ចឹងគាត់គាត់និយាយថាបើសិនជាគាត់វិញគាត់នឹងទូសូមអង្វរដល់ព្រះបើសិនជាគាត់វិញគាត់ច្បាស់ជាលើករឿងក្តីគាត់ទៅព្រះពីព្រោះព្រះអង្គអាចធ្វើការធំសម្បើមណាស់មិត្តភក្តិគាត់អត់ដឹងថារឿងនេះហើយសូម្បីតែយប់ផ្ទាល់ក៏អត់ដឹងដែរគឺជារឿងមួយរវាងព្រះជាមួយនឹងសាតាំងតែប៉ុណ្្នឹងទេអរៈសាតាំងល្បងលោយប់ ให้พระองค์ท่ามันบาดระบองวิเตปีพรุ่ยเวียเจียมนุษย์สัจจะให้อระสาตังทำไมสัจจะอย่างไม่บ่มีนตรอบสมบัติดอกตรอบสมบัติเจงเวียนึงประมาทพระองค์ดอกอ้อตรอบสมบัตินาแต่ศาสนาดำการพระองค์ให้มีนเปรมุ่ยเทียดหางตรอบสมบัติเวียเรื่องมวยปัญไทมนุษย์เวียเพิ่งไปเนื้อสัจเชียมบ่ซึ่งจะสกปรกเพียบโยบอด อำนวยผลรงตุกเวตเนียมบ่มโยบนั้นประมาทมือเงี้ยพระองค์เลยจังใส่เรื่องมาดอลปีหนึ่งให้คนไทยโยบเนื้อแต่อด
đập bồng quạp sạch chim tị chẳng dục nâu ta cao khai bệnh đó đại chẳng mật phía quát quát đấng dục luôn ái quát đấng sạch rương đấng đại quả nạ đấng thai thì nhóm chỉ nè cao khai bệnh nhóm sọ bằng phơ bạp bần nâng nhóm cực quả này thì nhóm mau lưu phán đây ní bát đây tự tí hai bà bóng đọ hốt vinh xông bay tay chi vứt có nô lưu bát đây bóng đấy bà bóng chong vô tập vinh bệnh nạ rương bóng tự ta amen chẳng ở dân miên sẽ cái đây chủng nứa ở miên ca tục trận chẳng về dân đào cho mùi bệnh tục bây dân thật luôn chữ suốt thầy dốt thưa ấy khóc bằng chữ ở miên đi suốt thầy dốt thưa ấy khóc bằng côn sạp tên đọc ở miên đi bằng tay rương năng viên cát lời chẳng ca để cát lời này mùi công rô mù là hẹt ấy vì bố chun ca được ở miên mù là hẹt ấy mù là hẹt để thông trình kê cư bóng trong phần tiên phố ở thuê đó dân con ta à mên thầy hãy ổn quân phóng hãy gom bảo mạng mươi nghị bệnh. Nếu chọc xuân chú mươi nâng bệnh rõ hồn. Họ đọc. Hãy dân tâm tự tụt bảo phô mình đi. Đọc đọc mùi. This on. Y répond la pluie sur la terre et envoie l'eau sur les campagnes. Amen. Il relève des humbles et délivre les affligés. Il anéantit les projets des hommes rusés et leurs mains ne peuvent les accomplir. Trong bằng ơi phliêng bằng lơm phàn đầy, hai ơi tức hô mộc nông sài. Đảm bay nâng lượt bằng nông tiếp thao, đặt nơi lượt tí phù huynh, hai ơi bằng nông đà lâm nông chất, bàn đâm càng làng đò tí sốc. Amen. Chẳng tức phliêng bằng cứ chìa bạc bộ. Hãy tức phliêng bằng nì. Nâng lực mục ở nẻ na đại bằng tiếp khuôn. Ở nẻ na đại khâm bằng tiếp khuôn. Rõng lực ở phùa. Xông sạch. Trong một hộp liêng, một lực phản đấy. Hai ở tức hô một nông sài. Rồi sài tạo cả phliêng. Hai sài ní có đồng nang nẻ chân nộp bọt. Đồng nang nẻ khó. Đồng nang nẻ tiếp. Đâm bây nâng lực một nụ tiếp thao. Đã nó lỡ tìm của mình. Chẳng lẽ nào để không bằng tìm luôn. Bọn nâng lỡ mục làng tạo đó tìm của mình. Tức liêng bằng phố chưa bạc bộ. Tụi bây thì dương thật nào không dự thân áp hiếp ấy cả đời. Bên nà mình phá liêng. Áo bạc sao bạc áo cùng bọn thật. Bị bố ấy chưa bạc bộ. Chẳng bạc bộ này nâng lẽ cho mọc lỡ nẹ chưa nẹ mình chưa. Lơ nẹ ca có lơ nẹ slot, lơ nẹ sơ chở rắt có lơ nẹ nẹ tư chở rắt này. Chẳng bên áp liêng lẹ mỏ, bên áp vì hô cắt sài, không sài miên sâu, có miên xâm nạp, có miên xâm ảo, có miên rút cái chiếc xêm xêm, đại vì đọc chữ mùi thằng này. Chẳng bà cô này nâng bạc qua tên ọc nìa. Mất phía quát bà thạm, bà ông ai thư ca thông xâm bàm, chẳng lơ ca rần này ní tập bà ông thử. Hãy bà bố bà ông bà bố nè tăng ọc nìa. Lưu kà rà này tớ bà ông tớ. Xong bố bà ông đâm bây ấy. Đâm bây cầm màu dân thất nó không thàn phép năng tiết. Amen. Chẳng đi chỉ cả lực tức chất rồi bỏ mất phẹt quạt đấy nè. Hai quạt nâng này dây to tự tiết. Ok. Đọc bì. Il anè à si li projet des hommes rusés. Et la main ne peuvent les accomplir. Il prend les sages dans leurs projets russes et les desseins des hommes artificieux sont renversés. Trump bằng khôn đầm bôn miên cao ngồi đồ bò mình nụ viên vậy thế ní chế ca nghĩ để bọn ai phụ bàn tiền ọ ok chẳng tụi bây dân là ngũng bộ phân na cả đời có bọn ai ở dân chá lạc đấy bọn tay tụi bây dân mà nụ chá lạc phân na cả đời có dân nâu tại khao bạch nhà rồi bọc bạch chẳng ok trông thua ai phá lọ ổ bài rồi bò mình nụ nụ ấy mà nụ chá lạc mình ai đại kế xong rạch cả mẹ thà kê dục nót cùng nước kê ca chết đang rồi bỏ kê thuốc còn thầm ếch ôi lo hậu bài mẹ thà ôi khôi cùng rôn kì. Amen.
kế phát đám thơ nụ lại trốn chạp mà nụ chliêu chạp nè đòi ổ bài rô bọc luôn kì miên này tha công bắt chất đòn ảnh miên này tha kê miên cùng rôn giảng mách bà ông vô ca chết đăng rô bọc kê nâng mọc chanh kì bình amen mọc chanh kì bình hai co bằng khôi đồng bôn miên cao rô bọc mà nụ viên vị đại nhưng chẳng bà ông ai lạc đô tình ọc bàn mà nụ tiếp thao bà ông ai lực ở phù mà nụ chliêu chạp đại bưng phá ai phá nọt cùng nứt luôn ảnh bà ông nâng bằng áp kê bình kì dốt khinh thấy kì chạp bàn tay kì ạ sọ bà ông nâng bằng áp kê bình nhưng chẳng mất phẹt quát này hai đây còn dê đứng nâng lớt tức chất ai lớt ca rần này lớt tu ở cái hào tật tu thoai tập bệ đâm bây bà ông riêng mơ rung đó tục rồi bỏ vô ok đã buồn Il rencontre les ténèbres au milieu du jour. Il tâtonne en plein midi comme dans la nuit. Ainsi Dieu protège le faible contre leurs menaces et le sauve de la main des puissants. Amen. Nè tèm nô prateh nâng sức đầy ngô ngất nơ về liệt ngay. Hai kê đá xếp tiếp nơ bê ngay trọng. Đô chìa bê dục. Đồ chiên nữ bề dục. Ta trông chui ai ruột bị đau. Này một kể cứ chia mà nụ còn sắp tu cất. Ai ruột bị cân nặng này này mà nụ kháng của cài. Amen. Chẳng nét đời kì dốt khánh thạp miền bạch nhà nụ. Tam phất kì ruột nó không ngủ ngất. Kì đá tiếp nó bề thế ngại. Đôi nó bề dục đại. Vẫn tay nè đẹp lòng chui bình, nè, tại trong chui ruồi bị đào nề mọt kế, cứ chia mà nú cùng sập tu được cột. Chấm mất phe nó có prap hả? Yo, anh cầm bông tay chia mà nú cùng sập, anh cầm bông tay chia mà nú tiệp, anh cầm bông tay chia mà nú tu được cột hai. Hai phong chia nè, sao sầm anh? Tự, ati than, som po phong đâm bay ở ruồi thoát, bị tục về từ nini tự. Amen. Size, disset. Et l'espérance soutient le malheureux, mais l'iniquité ferme la bouche. Heureux l'homme que Dieu châtie. Amen. Ne méprise pas la correction du Tout-Puissant. Yannou menou kom sop min ti sang khem, hai sik day tuch rit tru bit mo tu. Mer sap mai hai nak na dai pre trong ban kai lang. Đối chứ nên, cùng ai mơ nghe sự đầy chánh cha rồi bỏ bệ đo miên bệ chế đà bóng phật lại. Amen. Amen. Nó, cùng ai mơ nghe sự đầy chánh cha rồi bỏ bệ. Nhưng chẳng sự đầy chánh cha rồi có viên cha rồi có là bóng, nên là buông ý, là bóng. Thưa ở dương thông thoát, thưa ở dương rít chùm ràng, thưa ở dương bàn bạc bộ bọn thang. Xong khăn trên kê nú, bê na rương nâng cạt lá, bàn dây hai dây tiết, gạo khlai bệ, sọp ông bơ ba. Amen? Amen. Amen. This with this now. No. Allez-y. Il fait la plaie et il la bande. Il blesse et sa main guérit. Six fois il te délivrera de l'angoisse. Amen. Et sept fois le mal ne t'atteindra pas. Tu bắt trông thơ ai miên rô buồn, rùi cò rùm aoi. Trông vi công tích, hai pra hoa trông cò mơ, aoi chia làm vinh. Tiếp. Trông nâng pra ai nẹ rùi pi sức đầy vê tân ni pra mùi mốc, ơ đòl cùng rốc pra mùi phong. Nó sức đầy ác rõ nâng mừng mọc bác bò nẹ lại. Amen. Chẳng được bên nào mỗi vì cái hào thà đó limit mình này thà đó prong và tôn đài đó là cùng rạch dương hào xong sẽ đạp cả lực thực chất thật bắt trông thơ ở miền rồi buồn rồi có rộng ảo mình này thà mày bà ông bà hồ dân mình bà ông này nào bị khói khăn ông ăn ở nhà rồi nâng cạn lần amen ạ mình bị bà ông bà rạ xa thang thà nè thôi tớ bàn tay không ba chi vật vi ở sợ chấn prong này thôi ở miền đồng bua prong ăn này nhát ở rừng nâng cạn là bàn tay prong mình miền này vi đi bàn tay prong này rụng miền này tha prong chỉ ti cọ cái đau rồi bỏ hiện này
prong phía ba dương. Trong viên công tích hai bè hoa trong có mơ ao chia lang vinh. Amen. Chẳng tụi bay riêng ấy cái đó, prong nâng sạp xa ao lang vinh. Trong nâng prong ao nè ruôi bì sạch đầy vệ tình nia và mùi múc ơ. Đó cũng rốt bầm bờ đoàn phó. Chẳng bà sân chìa miên vệ tình nia và mùi đó. Prong phía ba ao đó bầm bờ đoàn ấy đó. Mình ấy tha mạch lưng. Chiên ông bà màn tẩy tiền. Hãy sạch đè cái đó, mình mọc bò bạc nhẹ lại. Chẳng sẵn khâm. Dù, sẵn khâm thơ. Dù, sẵn khâm thơ. Ní chi, à quay để mình phẹt quát, lực tự chật dù. To tớ tiệt. Khó lấy nhóm chân dìm tạch thà chạy, đứt bóng chân bà hà như thà, bê dương đã nà đầy dương chư bê hà dương sơ chật dương smọc trông, cặp thạc đạo bê tụ bê chì miên bánh hà dương nàng cả đời. Bọn mình ai là bà phô đó chì vượt rồi bỏ dương tì. Hấp tì. Bọn kà phì. Amen. Hay bọn nó bình yên tăng cài bình dương chú lòng phật. Cụp ốc sạc để bọn mình bọn lô dương. Vì bọn ông bà phải thà không bà phô chì vượt. Rồi bọn dù. Nhưng chân ca để chan cha thằng ổng cứ tiện tông rương sạch chiêm tì. Trọp xâm bát cứ sạch chiêm. Côn sạch chiêm. Lan sạch chiêm. Tiệt sạch chiêm. Chiêm. Sạch chiếm, lìa, sạch chiếm tầng ốc. Côn dương, có rộp chiếc trọc xâm bạc này. Vì bố mà nụ dương, chọc chiếm mùi nâng vùng trọc cổ, chọc chiếm mùi nâng sạch xa lộ hạt, có chiếc sạch chiếm này. Nhưng chẳng có ông thẳng, bạc bóa, bàn tay còn bạc chiếc vật viên. Amen. Amen. Chiếc vật lời bạc bóa bạc ông. Bố ông này xâm rách, xa lạp được quả hù. Chúng ta có thể tổng thống ta. Hay chúng ta khá là vậy. Chúng ta có một con bà tặng ổn mình là mùi nà khai xa lạp. Nếu tí nà có đau và sân chìa xa lạp với quạt rất là ổn xa bài mùi lại đây. Quạt bán rùi phót bí về tình yên ở lửa phạt đây. Amen. Đôi tí bí chúa chúa chẳng quạt bán tàu rùi cháy. Anh em nào lửa phạt đây cái chong buông xuống cái chong thơ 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 thơ. Vì lên tàu chìa quạt rùi tục ấy. Quạt tàu cả lại mùi đài là ổ hay bỏ xa ở chiên. Quạt tàu tía quạt vinh. Cái này cái này thơ cả. Còn chọc tu này tí chọc bình tăng hỏi. Còn ở to bình tăng qua tiền đi. Nhóm ở cái làng hỏi nhóm tàu huynh hỏi. Hay bọn thả tôi chọc. Một quạt chọc nào tiếp là hai chị ai nào bạn. Phần tay một tàu quạt nải. Hay quạt ở trong khơi tục về tình yêu nào lưu phản đây tí. Nhưng chẳng ổn mình hào ra mùi nà chọc nào tí. Ba chọc bạp của anh chẳng. Cứ nào ní đòi ra bằng khom đi. Bằng khom ấy. Bình tăng. Ta bằng nâng tí. Amen. Ok, vai tiếp. Il te sauvera de la mort pendant la famine et des coups de glaive pendant la guerre. Tu seras à l'abri d'un fléau de la langue. Tu seras sans crainte quand viendra la dévastation. Nâng kriya omnat trong nâng luh ne ai ruoj pi sik dai slap hai nâng kriya sak sang kriem ai ruoj pi omnat dai phong. Nè nâng ban le còn bằng bì rộng bọt nây ảnh đạt kì. Hai cá khu thân nạc mộc đó, nụ nè mần trời khai lời. Nó, khó có bì lực tự chất nữa nè. Nhưng chẳng mật phẹn lực tự chất vô. Hắn nào kì ọt. Trông nâng luôn nè ở rùi bì sạch đầy sạp. Nhưng chẳng ai mần ọt tì. Nè nà ọt giang mây cả đôi. Nhưng ọt tì. Amen. Hai nào kì sắc sân kìm ở rùi bì ổng nạch nây đào. Nè nà quân bong thua khít dương. Ông thầm mình. Ông sẽ lạp tế. Dương rùi phát bị đau kì. Bởi kê trong rô dương. Ông bằng băng dương mình ở kì rô dương khương thì. Amen. Ok. Vâng đưa vâng trọng. Tu te rieras de la dévastation comme de la famine et tu n'auras pas à redouter les bêtes de la terre. Car tu feras alliance avec les pierres des champs et les bêtes de la terre seront en paix avec toi. Nè nâng sao ít lọc đòl cửa thân nạc nâng kri ổng nọt. Hai mình khai sát công nạch nơi phán đầy phong. Tại bật nè nâng thơ mò nơi sài nâng bán chia mứt nâng khỉa. Hai tiếng sát bri nâng nơi chia mê trây nâng nẹ đài. Nít chia sức đầy lực tức chất tiệt đấy. Tha bờ sân chia bóng ca phía cái đầy dương. Bờ sân chia dương. Nơi chọc cho mùi bỏng bỏ dưỡng chỉ nhạc cao khai bệnh sắp ổng bởi bạc. Tí mùi ca cửa thân á ổng đại bạc bỏ dưỡng sọ.
Ông nọt ớt có mình phá dưỡng đại. Hai dưỡng có mình đại khai sát xa hào đại. Nó cái ngày mình dưỡng dây phía đường buộc về tịch làng buộc mò. Dưỡng tôi khai sát xa hào buộc tế để khơi những bọc. Mua hai đầy. Vì vô dưỡng miên ông nạch lửa vía. Mình chẳng một bên này dưỡng cao khai bệ. Mình buộc nam một bài dưỡng tế. Hai dưỡng đại ớt chàng tử tiết. Dưỡng nâng thơ chìa mứt rồi có chìa mệt trầy. Vô sát xa hào. Vì ớt rô rương dưỡng. Vì bố dương miên ổng nạch lưu vi, hai bố ổng ca phía dương. Thế bắt nè nâng thamo nờ srae, nâng bán chiên mứt nâng khỉa. Hai tên sát bây, nâng nâu chi mùi mê trái nâng nẹ đại. Ní chìa mê riêng lực thực chất. Đại dốt cầm phong tay rôn rục buồn, cầm phong tay vệ tình nìa, mứt phẹt gọt mau thẳng, gọt khai bệ tử. A tư than xong bố bố ổng tử. Phải ông chú ý nè, nó phê nà ọt, nè mà đai ọt thì phải ông ca phía dưỡng. Amen. Phê kê ọt, dưỡng ọt chạy ọt. Phê kê miên khám mang sở trâu, dưỡng ọt miên khám mang sở trâu, bố bà ông bằng bằng dưỡng. Bạn thấy xâm khăn trên kế dưỡng trâu sẽ đáp bằng khóa phía. Bà phải ông ở dưỡng tâu ấy, phân nụm, dưỡng tâu phân nụm sân trâu. Hai khám mang sở trâu rốt rô dưỡng, rô mình khơi đời xa ấy, dưỡng bàn sẽ đáp bằng khóa. Tâu phân nâng anh, hai dưỡng thua đời sẽ đáp bằng khóa hay cao khai phía. Chẳng kê rô dân mạch khởi, bởi dân sẽ đạp bằng quả bỏ. Hallelujah. Vậy cách. Tu jouerras du banal sous ta tente. Tu retrouveras les troupeaux au complet. Amen. Tu verras ta prospérité s'accroître et tes rejetons se multiplier comme l'herbe des champs. Nè nâng ban tốc chật hà. Lùng nơ rô bò nẹ nâng miên dịch đầy sốc. Cả nẹ chênh tơ mơ krao sát rô bò nẹ nung nâng khơi tha mình khoát hạt ở với lời. Tiết. Nẹ nâng khơi bụi bông nẹ châm ràn chì tràn lăng. Hai con cháu nẹ. Con cháu nẹ bàn khní tràn đồ chì smau nơ phàn đầy. Con ai khơi nhỉ? Chẳng bà sân chì con tạc đọc. Bà ông nâng bà tiên bô thả nẹ bụi ai nâng bàn tràn chì nâng tạc tiên. Bà chìm anh tạp ràm rồi. Mạch bà ràm thầy con. Vô mà bọn, vô mà mơn và thèm tới. Rồi chẳng phù bệ. Mình ấy đẹp ông thơ một cách. Chẳng phù dân dân gồm khơi tạm. Tỏ dân khom bệ ngả pram rồi nhưng mà bạn. Vẫn tay chẳng phù bọn quan thả. Đó bất năng. Bọn ai bằng cách thay đây mùi xâm rạp dân tâm này anh có bạn này. Cất tập năng có bạn này. Ôi ta dân cao khai bệ xa lạnh bọn. Hãy cùng vô phânê dân. Cũng áo dốt nót cùng nứt ca chạy đăng nẹ đầy miên prạch nha nó. Dốt priếp thiếp nâng prạch nha rồi bỏ prê. Ôi thầy hò thầy dưng trong màn tiệc nè. Mạnh xong lối tế. Thầy ca nghiệp ông tự. Vì bố ông ai áo dưng chạy. Đòi ất kích lại. Nhưng đi chỉ rừng mũi để mất hẹn quát lực tự chật dốt. Thầy dốt. Côn đọc. Biết tự bạc mẹn. Vẫn tới việc phát tốc hơi. Vẫn tới bọn nó bật tiên bó ơi. Dương miên con chào chẳng lên nâng ta tiết. Nơi chọp cho mùi bọn con khai trẻ thật. Hai bọn to, to su. Tụ bây chì tập bảo. Tụ bây chì khám miên. Con nó khá bài. Tụ bây chì bọn phun đạp ở đá xa mấy cái đó. Ôi nơi ta chọp cho mùi nâng trẻ thật. Amen. Amen. Vậy xì xét. Tu entre ra ô sépulcre. Dans la vieillesse, comme on apporte un germe en son temps. Voilà ce que nous avons reconnu, voilà ce qu'il est. À toi d'entendre et de mettre à profit. Lúc này mình a dụ krop kron hai, tớp nâng đòl mô rna, phiếp tử. Ốp mà đôi chìa cần đập sâu, đàn kì dụ chôl mô trừ rô đờ cả. Nên hai chiếc sức đầy đã dương bàn stông mơ ở đằng hai có khơi giang núp bật mềm. Đôi chân án cho nẹ đặt dột chóc hai từ tuôn xâm rác chiếc bà giói đó là lũ thông. Wow! Chân bà ông bàn bác xâm đáy ở mức phẹ quạt để chú mô ê lịch hà nốt. Bàn khơi. Hai lưu xâm lên. Sriu. Cái hào ta xâm lên tích tích á. Đau hơi sổ tốt. Hai. Cái hàm ấy. Sao. Sao. Ok. Hãy có lứ, hãy có miên ca ba sầm đáy. Hãy mất phép qua thẳng bờ sân chỉ khi mình dễ đôi mình ca thế. Hãy bờ sân chỉ mọt khi mình nấu xin nhiễm có mình bán đáy. Chẳng là vậy để mất phép tự tuôn.
còn là dây tờ phạm dộp nâng. Hãy thọ công phí trong phục phạm ní, cứ lớp thực chất ở dộp, lớp ca thì than thật bré. Hãy nấu chọc chung cho mùi nâng bà ông, hãy bà ông xa nha tha anh nâng áo bùi anh đô chì xa mau chân. Amen. Đô chì xa mau nộp hàn đây. Chân quán tay chọc cho mùi nâng bà ông, tâm mong tích yết. Vì bố ấy, vì bố ả rạc không bông tay pshang shang bà rạc. Vì bố ả rạc viên bông tay to dốt trong chân nẹ bà rạc. Hãy bà ông chọc ơi ả rạc nâng việc chanh đói ở chết. Hãy giúp anh, ở thông một tích thức con. Bà đang thầy con anh mình khóc tí. Bà đang thầy con anh trâm thơ. Bà đang thầy con anh bà cọp đòi cái hào thả bà bồ. Mình đại trình nhìn ní, mình sắp ổng bơ bà hay cao khai trẻ. Ní chia chả rách đại dân trâm miên cực cực nè. Amen. Bà trong tư mùi chùm phục tiết khăn ông bà niêm bà Giê-xu Kri. Giúp xích. Réponse de Job à Eliphaz. Amen. Job prit la parole et dit, « Oh, si c'était possible de peser ma douleur, et si toutes mes calamités étaient sur la balance. » Nous Job l'a dit l'antin, « Au bas de gdei mou mai robok nyong ban plan meul, d'ay dat neu chun ching, chi mui nâng sik dei tok lom ba. » Rồi bọc nhóm tự em. Nước nâng ban rồng nguồn chiếc sạch sợ một tờ tiết. Cứ hẹn nâng ban chiếc bị nhóm ban trôn hù tử. Amen. Trôn hù nâng cứ gọi ban đặt bằng đa xa chỉ vật gọi. Gọi bằng trang miên chỉ vật rù tiết tì. Hai gọi đặt bằng đa xa ngay để gọi chạp cổng nợ. Chẳng bởi sân chỉ gọi vô sẽ đầy tục vi tình yếu. Hai nâng tục lòng bạ rồi bọc gọi. Dù mà đặt lần thái, có thả bồ quát, bà chỉ chẳng chiên sạch nó dùm một tổ tiết. Vì bố quát tốt với tình yêu khăn phun tế. Hãy biết xong đây quát có chỗ phua tờ hời. Cắt rồi. Elle serait plus pesant que le sable de la mer. Voilà pourquoi mes paroles vont jusqu'à la folie. Car les flèches du Tout-Puissant m'ont percé. Et mon âme en suce de venin. Les terrains de Dieu se rongent en bataille contre moi. Pi pru pruin roba pre domin krup pre chesda nơi chuop knong kluon knyom vi nhiên knyom ko thak nam pư nơi pruin tiang nung tử. O tiang sik đầy snyay khlai roba pre ban dom rip khni tua nâng knyom hai. Ni a vay da yo kết khởi. Vì bố quạt bàn chú đã bà nà xa chỉ vượt ở bọc quạt ca để quạt chạp cầm nát. Nhưng chẳng quạt dô khơi thảo ở bóng nâng chú bà chỉ bánh cửa mà rô khuyên hay mê này thà chú bà chỉ trao bà nà xa hơi. Vì bố xong đây quạt bàn chú rô hú tơ hơi. Amen. Thanks. L'âme sauvage crie t'il auprès de l'herbe tendre le bœuf. Mugit-il auprès de son fourrage? Peut-on manger ce qui est fade et sans sel? Y a-t-il de la saveur dans le blanc d'un œuf? Continue. Bali pray min smalsi ta vil srai ta vil visrek dairu ta ko ro pong pong dair si chambang ru. Ai rồi bỏ đây khuyên rủ chiếc ta nâng bỏ đi khôp ất ẩm bẩn bàn rửa tê. Ta... Ta ở dưới bàn. Ta rồi bỏ. Ta bông. Ta. Ta rồi bỏ bông miên rủa rửa tê. Ok. Miên rủa chiếc rửa tê. Ok. Ba trăm phần dụng tê. Nâng ạ. Nhà chiếc đó là xa vỡ nó là blanc đơn nè. Voilà. Ok. Cả bỏ prai và prai phải, cả bỏ prai mình bánh hạc lạc. Chẳng, chẳng bố dục, có ta bà chỉ vứt quát rung tụng về tình yêu chẳng. Chứ bà nó quát ọt sâu nực hơi nhìn cả nó nghỉ. Vì ọt rút chị tì. Vì bố quát cầm phông tè rung tụng. Chẳng đô chìa,
bà sân chỉ quát sóc sợ bài vinh nè quạt biệt thiệp bà sân chỉ lia prey miền smau si tao về sreik đại rứ chắc bà sân chỉ quát sóc sợ bài ta quạt ru ớt ớt thế bà quát sóc sợ bài vinh ta quạt đạp bàn đá xa chỉ vượt quạt ớt ớt thế bà sân chỉ quát sóc sợ bài ta quạt pol biệt bàn đá xa nơi ca chắp cổng nào bà quạt ớt ớt thế chắc đòi xa tại miền pành hà bên chỉ quạt sreik là đạp bàn đá xa chỉ vượt bà quạt còn thấy quạt bàn pa pol prey nữa còn như thế rừng chỉ vượt quạt thế còn đạp bàn đá xa luôn anh thế amen set a bit peut-on manger ce qui est fat et sans sel ce que je voudrais ne pas toucher c'est la ma nourriture si dégoûtant soit-elle puisse mon vœu s'accomplir et Dieu veuille réaliser mon espérance Sạch đấy đây chất nhóm mình prom phát quẩn nụ tức đô chi a ha đà cua chá ôm đọt nhóm áo bà sân chức nhóm nâng bàn đô sạch đầy xâm nôm hai prem nâng prom bà tiên ai nhóm bàn ta bông nông chất tơ ế anh chẳng còn miên đi thà bà sân chìa nà hà lâu bà sân chìa nhóm sna xông tớ hay xông bà ông lại tọp tớ bà sân chị bàn chân đôi mọt mến cứ ở chà này amen nắp dì sơ qui plaise à Dieu de m'écraser qu'il étend sa main et qu'il m'achève il me restera du moins une consolation amen. Une joie dans les mots dont il m'accable okay. Jamais je n'ai transgressé les ordres du Saint amen cứ ở bề ban sắp bề này hạt tây nâng cân công tích nhom tử hỏi cầu vi bề hoa trung ao nhom tử cắt đặt chỉnh và lúc nhom nâng nơi miền dịch đầy đọt túc nhom nâng miền dịch đầy rì rì nông dịch đầy chưa chặt ni đài mình chết bề này sao vì buộc nhom mình ban lệ túc bề bên tu này bề đò bò để sạt lại chẳng say rừng này ha bà sân chia bà ông đặt tục nhom bà phần nào nè bà sân chỉ chặt đai nhom hai cái vi hai đặt bị luôn cọc nhom nó sờ bài chết này cô này vô ra từ nơi này chẳng tụ bây chia bà ông thuộc ba quạt phần nào cọc quạt sờ bài chết bị pro quạt ở toàn bàn thuộc kho chung cuộc đẹp thì amen và đây bà dương an khai ra sau vô lịch bà dương an bà ráng chia bà chiếm chẳng tụ bây chia bà ông chặt đai quạt cái vi rồi có xong quạt lư quạt có quạt nâu ọt ọt như tao mình khăn press đi amen mình khăn bệnh tự giang lúc nhóm nâng nâu sạch cái đầy rộng đọt tục nhóm nâng miên sạch cái đầy rì rì khăn ông sạch cái đầy chưa chạm nì đài mình chạy bảo này sao miên này thả tục bây chìa bảo thuốc tục quạt kháng chương nâng có quạt nâu tài miên ổng nò bí bụi ấy bí bụi quạt mình bàn thuốc khó trong phục đẹp tình phần tay bà sân chỉ quạt thuốc khó huynh bà sân bảo đạt tục quạt có quạt prom đây đạp toàn nó xảy đường nâng tụ bay chỉ chạm đai quạt của vi ở đặt bị luôn có quạt prom đai không cái chưa chạm nữa ni hai cái hào thở ca cho chôn chìa mùi nồng bẹt nhưng tao vẫn tiếp luôn cho chôn chìa mùi nồng bẹt đẹp oh pro ông ai pra luôn pran nhưng giang mấy cái đó chun ca ở luôn pran nhưng chưa chạm nhưng quân pro chun ca thua ở luôn pran nhưng miên ông nọ nhưng tao tệ quân pro chun ca mỗi ngày dương miên đập hay tả dương o côn bằng chun ca mỗi ngày dương miên tai mũi hay tả dương o côn bằng hãy bàn to một tiết chun ca dương miên mười rồi hay tả dương lâu tai o côn bằng dương loa lâu tiết tu dương o côn bằng bằng một tiên po ở tiết thông dương o côn bằng bằng một tiên lan mười tu o côn bằng bằng một tiên lan pi o côn bằng chẳng tu bay chỉ ca rằng nay bằng prà prà rùa điện ca dương chẳng mấy cái đời ao dương đập con bạc pro rừng này chỉ rừng bạc bộ dương trâu bằng đau cái luôn ai bằng pra pra rù biên ca dương tam tè ông phơi chất bọc amen chắc bằng pra pra hai bên ai dương tụi tua lòng nai như bệnh nhân bỏ sắp dương trâu bằng đau ca nhua ca nhẹ ca đè dương ca đè bằng của phong tịch chưa riêng chô tức nông sẽ rây riêng ca dương từ mùn ai bằng pra tạc ca mọi ọ phí chất
hát bê ná, ọc bê ná, nâu bê nụ. Bê ná dạ thức tàn bê xa đặt tế dương trọng bằng đau khuôn ở riêng cái ở chư riêng chốt nông sở sai chạy ngọt. Dương trọng bằng đau khuôn ở bằng thủ trả đôi dốt chân. Bằng con ai quạt chứ? Chứ thật. Bằng trong chạp quạt của vọt tà ná cái đó. Thôi tớ bằng. Khi nhóm chia rồi bó phong bè. Khi nhóm chia cá mà sất rồi bó trông. Khi nhóm chia nẹ cao khai trở ông. Tôi bây chụp ông xong lắp. Amen. Tôi bây chụp ông cắt tay mà chiến. Amen. Tôi bây chụp ông xong cắt khăn chinh nâng. Amen. Rút riêng cái này chia rồi bó phong trông. Chỉ vật khi nhóm nó lỡ đáy bó ông nó lỡ bó phong trông. Bó ông thua ấy tam tay bó ông sắp ra tới cho. Khi nhóm khó rưu con mình khó khi nhóm mình khó đi. Xong khăn gì kì, rút riêng cái khi nhóm bàn phát đo ta ôi bó ông hơi. Hãy còn ai nước chăm đấy, khi nhóm mình mến chìa khi nhóm tiết đi. Amen. Bà sân chìa khi nhóm mình mến chìa khi nhóm tiết đi. Chứ bác nè, bóng chồng vô rút riêng cái dân thầy của bạn. Amen. Rút riêng rút nó khi nhóm. Hãy bà bóng rút nó khi nhóm bóng nâng pra khi nhóm. Chân dân mình mến chìa dân tiết đi. Khi nhóm mình mến chìa khi nhóm tiết đi. Bóng rút nó khi nhóm. Chân dô quát bằng đai bằng đau rút riêng cài quát ai bà ông phụ ấy sạch tay ông phụ chất. Vì bố sạch rừng này cứ chỉ rừng chân chào rút riêng ả rạ sạch tăng ai vì chân ai ọc chất hai bệnh đại công phung tên lực múc dô. Amen. Ok, to tâm mục tích chính. Ông dù dân. Pourquoi espérer quand je n'ai plus de force? Pourquoi attendre quand ma fin est certaine? Ma force est-elle une force de pierre? Mon corps est-il des reins? Ta công lăng khnyom chia vấy, đại khnyom nâng nâu chạm tiết. Ta chong bông phật khnyom chia giang ná. Bán chia trừ ai khnyom truom ớt. Ta công lăng khnhóm chia công lăng này thmo rử ấy. Ai sạch khnhóm ta chia lòng hình đại rứ. Tỏ tiếp. Ne suis-je pas sans ressources et le salut n'est-il pas loin de moi? Celui qui souffre à droite a la compassion de son ami, même quand il abandonnerait la crainte du Tout-Puissant. Ni ta mình mêne đại pru, khmien. Tì bưng nông khuôn khi nhóm tê rưng, hai bạch nhà có bàn trâu bằng đành chung ngay bì khi nhóm đại rưng. Thật thos. Ai nẹ nà đại công bông ta rong tục về tình niên nụ cù áo mất xâm lanh khuôn xâm tay dịch đầy án đất á sâu đại. Tù bà chỉ nẹ đà lên cao khai đòi bệnh đòi mình cực bệnh chế đà cỏ đòi. Chúng chỉ cần bật mật phép ra để chui lực tịch chất. Tôi bây chỉ mật phép nó kì chưa rồi còn mình chưa. Cua tại mật phép nó khá bái. Hai lực tịch chất kìa. Tôi vinh tâm mộ. Hai dốt quát này dây thạc luôn quát. Chia vậy tử. Ta cầm lăng quát nó mong bí nà. Chúng sách ta. Nâu kông ông này. Prea prea chế sát đá bà ông tiền. Chúng quát xong ra chất. Quát phư ni. Cứ trầm trâu quát bằng đạt bằng đau. Ai bà ông. Prea rút biên cài quát. Sọp ta mập nọp hạt tế nhịp rẻ. Bà sân kịp ông sọp hạt tế vô rụp riêng cài quạt, vô krom kru xa quạt. Đàm bây, từ priên bà đào, ả rạ xa tăng ao về phlúc này, thà nó lớp hành đấy nhỉ. Miên nẹ cổ rụp cao khlai đọc rẻ. Miên nẹ smọt trọng, miên nẹ bòm ra cá nghiệp rộng, miên nẹ sọp ông phơ bạc. Hơi chì vô. Chẳng bà sân kịp ông sọp hạt tế, ไอ้ปรองปราบปรายโยกจ้ะร้องไงนี่ยืนโดยขี้เนี่ยแบบปรองสับหาตีปรองหนึ่งปราบปรายยืนดำใบบงเรียนเนี่ยดอกตีแบบปรองสับหาตีปรองหนึ่งปราบปรายรูปเรียงกายยืนกรมครัวซายยืนถ้วยจีกลมรูปรูปปรองเอายืนจีขบ้ามันเป็นจีกตุ้ยตีเอายืนถ้วยจีเนี่ยดักนวมมันไม่เอากินนวมยืนทีจังปิดประกอบนะปรองไอ้ปราบปรายรูปเรียงกายยืนกรมครัวซายยืนปั้นใต้ปราบปรายให้ปราบตี trao chế, ổ khuôn bà ông, cựu chùm phúc, cựu bê bì lìa, nông ẩm nót, nông ca ổ xa bài, nông cựu bê bì lìa tiền ổ. Amen. Tâm mục tích chứ. Mes frères sont perfides, comme un torrent, comme le lit des torrents qui
disparaissent. Les glaçons entourent le cours. La neige s'y précipite. Viennent les chaleurs et ils tarissent les faux du soleil et leur lit de mer à sec. Ai bong bon khnyo vinh ke ban praprat da chet vi do chi chru tuk ku do chi ban dai nei chru tuk dae bat oh teu chi tuk dae meul teu khmau khmau doy pruh ko hai hai mien he mek neu kop khnong nu dae he mek tuk lũ miên bê cái đào có rô lý tâu rùi đò rô đâu cái đào tức nụ riêng bát bì còn lại ọ rô lý. Nhưng chẳng bê là quạt miên bong ôn khá kì thật nó phíp ngủ ngứt. Mình chè cao khlạch bè. Nhưng chẳng hạ bê đôi chì tự có đài vi rô lý. Đài vi rô lý nó bê rô đâu cái đào mọc đào. Amen. Lên là đi xuyết đi xinh. Lý kè ra văn sẽ đi tuông đưa lạc xe mạnh. S'enfonce dans le désert et périssent. Les caravanes de Tamar fixent le regard. Les voyageurs de Séba sont pleins d'espoir. Pour d'amener d'être dans le temple, nous avons que nous avons fait un petit peu de temps. Nous avons fait un petit peu de temps. Pour d'amener sans Tamar, nous avons fait un petit peu de temps. Ủa sắc xe ba có tuần tuần chẳng. Chẳng còn dây đó là một phẹt quạt. Đã nẹ mau bị thêm mắn. Hai quạt này dây bị nẹp xây tiết. Đã cầm phông tay vùng quên. Chẳng một phẹt miên nẹ. Nẹ cao khai bé. Kê lực thực chất. Hai miên một phẹt mùi chùm nguồn tiết. Đã kê mình chư bé. Hai thơ rất chả rất. Ao dương rất áp ao thảm phiệt. Và con anh chú là tên này nâng. Ok. Cái mình sẽ đây khám đòi phụng bàn tục chất kế bàn tự đòi tí nụ. Tại trâu tùl bà kịch. Ok. Nâng ạ. Cứ nẹ rõ khí nế, dàng nụ ánh. Nẹ rõ khí nế khơi sẽ đây về tên này rồi bọc nhóm. Hai có sát nông chất. Mật phẹn khơi có sát nông chất. Ok. Ta khá nhóm bàn thà, xôm mê ta ai ở vầy mọc nhóm rư thà. Xôm dục trọp xâm bạc khá, rồi bỏ nẹ thoái chia đồng vai ai khá nhóm phóng rư ấy. Ta nhóm bàn dễ chẳng ấp. Ta dục bàn ông biêu nhiều ấp. Ấp thế. Nhóm nó tài chọp cho mùi phóng, hai cọ mình sạch ở nẹ đặt tê chúi đấy. Đói xảy, bí bố chì vứt rồi bỏ dục, nếu khá nông còn đạp đáy rồi bỏ bè. Trọp xâm bạc rồi bỏ dục, bẹp bố nâng bẹp côn rồi bỏ dục, nếu khá nông còn đạp đáy rồi bỏ bè. Chẳng ớt chẳng bạch ẩm phíu níu nẹ phùm phong rồi bóng chì mũi. Rư có mứt xâm lanh để cao khai bếp. Rư có mứt xâm lanh để ớt cao khai bếp. Ớt chẳng bạch đi. Bóng nẹ mưu thai. Dô. Ta khi nhóm bàn thà xông mấy ta ao ở vầy mọc nhóm rư thà. Xông dục trọp xâm bạch thà. Rồi bóng nẹ thoái chì đồng vái ao ở nhóm phong rư ấy. Ta bàn thà xông chui ở nhóm ruôi bí cần đạp đáy này bụa sạch rớ. Rư thà xông luộc nhóm bí cần đạp đáy. Này nè, đài sẵn cọt sẵn cân rưỡi. Chẳng dốt ở đài bản, ông biêu nếu ở chú ý ấy chứ. Rồi dốt, miên tại bè mối để chia tìm bứng chứ đâu. Amen. Miên con bà ổng. Công phong tài nhiên bà rầy. Miên con bà ổng. Công phong tài chlụ bà rầy. Nóng bà niêm bà Giê-xu Christ. Nhớ một quả bình chía. Nhớ một quả bình chía. À bình nhiên bà rấy chênh. Nóng bà niêm bà Giê-xu Christ. Nó hát bởi đôi chìa. Công phong tài thóp đồng hàm đòi sạp xanh bà rấy. Nhớ một quả bình chía ở chi. Nhớ một quả bình chía ở chi. Nóng bà niêm bà ông chạp bà Giê-xu Christ. Chớ bác nạc cướp xanh bà rấy. Bà đăng khuôn. Nhà xàm. Số bà rộng tiền bộ. Ok. Nhưng với mà rô mê riêng bình. Nói bê bà tự thu bán bà nhạy thịm đồng bây công ai phlịnh. Số mừng riêng khi nhóm chó. Nước nhóm nâng chúc nì dây hài. Số mừng dô lợi khi nhóm đăng. Chị bàn thuế khó chú cô ngờ vậy. Nhưng chẳng dô bà bàn khó chú cô ngờ vậy thì. Hãy có khí nằm biêu nê nè đào tế ở chùi đại. Biết xong đây trầm trở nú.
ពូកែបណ្ដាលយ៉ាងណាណោះតែសេចក្តីបន្ទោសរបស់អ្នករាល់គ្នាបានបន្ទោសអ្វីខ្លះណាថាងបើណៃមិនខុសឬក៏មិនប្រព្រឹត្តអំពើបាបប្រហែលជាមិនធ្លាក់ខ្លួនអញ្ចឹងទេណាជួនកាលយើងអាចយល់ច្រឡំក្នុងសាច់រឿងហ្នឹងជួនកាលយើងអត់ដឹងតែគេខុសឬក៏មិនខុសទេយើងបន្ទោសគេបាទតែឃើញថាពាក្យរបស់មនុស្សអត់សង្ឃឹមជាខ្យល់ទូទេ នោះតាអ្នកគិតបន្ទោសដល់ពាក្យសម្ដីឬអីអ្នករាល់គ្នាគ្រប់សង្កត់លើពួកកំព្រាហើយធ្វើទុកបៀតបៀនដល់មិត្តសម្លាញ់ខ្លួនផងដូច្នេះឥឡូវនេះសូមអ្នករាល់គ្នាមើលមកខ្ញុំឲ្យពេញភ្នែកចុះត្បិតខ្ញុំមិនហ៊ានកុហកប្រទល់មុខនឹងអ្នករាល់គ្នាទេសូមឲ្យអ្នកគិត ជាថ្មីវិញចុះកុំឲ្យមានសេចក្តីអយុត្តិធម៌ឡើយសូមត្រឡប់មកគិតជាថ្មីឡើងវិញចុះដំណើរខ្ញុំនៅខាងសេចក្តីសុចរិតទេតើមានសេចក្តីទុច្ចរិតណានៅអណ្ដាតខ្ញុំឬតើខ្ញុំមិនចេះភ្លក់ដឹងសេចក្តីខូចកាចទេឬអី អញ្ចឹងយកដោះសារជាមួយនឹងមិត្តភក្តិគាត់ថាខ្ញុំដឹងហើយអ្នកខ្លះជួនកាលវានិឆ័យខ្ញុំមុនខ្ញុំមិនដែលអំពាវនាវរកលោករកមិត្តភក្តិរកសម្លាញ់ឬក៏ស្នើសុំឲ្យគេផ្ដល់ទ្រព្យសម្បត្តិមកខ្លះឬក៏ជួយស្រោចស្រង់ខ្ញុំរួចពីនឹងទេពីព្រោះជីវិតខ្ញុំគឺនៅក្នុងកណ្ដាប់ដៃនៅក្នុងព្រះផ្ទះរបស់ទ្រង់តើមាត់ខ្ញុំបាននិយាយអីខុសទាស់នឹងនេះតើអ្នកបានមកលើកទឹកចិត្តខ្ញុំ តើមានសេចក្តីណាមួយដែលខ្ញុំប៉ះទង្គិចជាមួយនឹងព្រះអាមែនអញ្ចឹងសៃរឿងយប់នេះខ្លួនឯងនឹងមើលទៅបន្តិចទៀតនឹងយល់ហើយនឹងយល់ពីព្រោះមេរៀនព្រះគម្ពីរយប់នេះពិបាកយល់ណាស់ហើយបើសិនជាយើងគ្មានព្រះវិញ្ញាណបរិសុទ្ធបាទសំដែងទេយើងអត់យល់គ្រប់គ្រាន់ទេអត់បានពេញលក្ខណៈទេអញ្ចឹងមកដល់ពេលនេះយប់នៅតែជាប់លាប់ជាមួយនឹងព្រះអង្គកោតខ្លាចព្រះ ហើយបើសិនជាព្រះអង្គដាក់បន្ទុកអីបន្ថែមគាត់ថាគាត់ព្រមទទួលបើសិនជាព្រះអង្គដាក់ទរុណកម្មបន្ថែមគាត់ថាគាត់ទទួលគាត់បណ្ដោយខ្លួនគាត់ឲ្យព្រះគ្រប់គ្រងមិត្តភក្តិគាត់ខំណាពន្យល់គាត់បានទទួលបាសម្ដែងអេលីផាសដើម្បីឲ្យជីវិតរបស់យោបនឹងពុះពៀទៅដល់ចុងបញ្ចប់ណាហើយព្រះអង្គសន្យាថាពូជឯងនឹងមានដូចនៅស្មៅនៅផែនដីអញ្ចឹងពុះពៀតិចទៅហើយក៏មានមិត្តភក្តិមួយចំនួន ដែលគាត់មិនកោតខ្លាចព្រះដែរអញ្ចឹងយើងនឹងរៀនបន្តទៅទៀតទៅថ្ងៃមុខថ្ងៃនេះយើងចប់តែប៉ុណ្ណេះចុះអាមែនអញ្ចឹងសេចក្តីសង្ខេបកោតខ្លាចព្រះនៅតែកោតខ្លាចព្រះដដែលនៅក្នុងសេចក្តីវេទនារបស់យើងយើងកោតខ្លាចព្រះព្រះផ្ដល់សង្ឃឹមមកយើងអញ្ចឹងប៉ា 100%ថានៅពេលណាយើងធ្លាក់ដុនដាបទាបប៉ុណ្ណាក៏ដោយ ទោះបីជាអត់កូនទោះបីជាអត់ទ្រព្យសម្បត្តិទោះបីជាគ្មានញាតិមិត្តណាក៏ដោយបើសិនជាយើងនៅតែកោតខ្លាចព្រះព្រះអង្គនឹងលើកមុខយើងកុំខ្វល់ជាមួយនឹងមនុស្សទោះបីជាកូនឯងនៅបារាំងនៅអង់គ្លេសនៅកាណាដានៅ អាមេរិកា នៅ USA នៅកន្លែងណាក៏ដោយកោតខ្លាចព្រះហើយព្រះអង្គនឹងការពារព្រះអង្គនឹងលើកមុខយើង កោតខ្លាចព្រះទៅស្អប់អំពើបាបកោតខ្លាចព្រះហើយកុំតិចសអឲ្យតែគេនិយាយតិចធ្លុងទៅតាមអរិទ្ធកុំធ្វើចរិតចិត្តអាមែនសូមប្រងទានពរទាំងអស់គ្នាលើកដៃឡើង Holy Spirit generation សូមព្រះអង្គប្រទានពរក្នុងព្រះនាមនិងព្រះគុណដ៏ខ្ពស់បំផុតគឺព្រះអម្ចាស់ព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទអាមែនអាមែនអាមែន Bye-bye.